Nayatambile ku Chilila Boarding, naleikala na bamama. So at my birthday, ninshi ndekumanya 13 years old, bamama baisabika impiya, nomba baisabika 200 kwacha. So po baishilamba ukumbepesha, elo ninshi teni nsendele. Naishilebeba ati teni nsendele, but bena bakoselele ati nine nine. From there onward, naisa ku school. Uko nomba naishilebwela ku school, naisamona umunandi ati abaisa mukumusenda badali babo. So naishileya ku ng'anda, naisa mukwipusha bamwe, ah, mami, nga badadi? Ati badadi bobe kale bafwa, bafwile ninshi uli na 2 years. Ah, ufo naishile umfwa icikonko pe, namba nokulila, bantalalika. From there onward, naisaikala nekakulu umwalwe. Ufo naishile mba kutontonkanya, nomba kwalibako fye ine abafyashi babanandi bonse uko baba, nomba ine abandi abafyashi abaume balifwa. Ufo thoughts yaishile amba ati, ufo yaishile isa ati, ah, ifi balekucusha, ifi balekubepesha bepesha, kanshi amba fye ukwiba. For one day, naisa kumbwa abanandi, kaili abanandi abengi balekwata indalama, so ine nshalekwata ilingi, naleikala fye pa ng'anda, balya mukuteya ama games. Fo naine nakumbilwa, fo naishilesenda one day 100 kwacha abamami, naisa nama friends yandi, fo twaileteya, yaumfwa yawaminina kabili kuti naisabwelelamo, naisasenda. Ufo nambile fye ukwiba impiya shabamami. But one day futi, ninshi nakumenye kwati 14 to 15 years, fo baishile nchita bamami, baisanjeba amayezi ayapita, ndelufya sana indalama, nomba tewosenda. Fo nakene, but nakana. Fo naishile, fo nabaishile njeba ati okay, kabiye, since tewosendele, kabiye. Fo naishile, nomba one day nali mu pali opo twali opo twaleteya pool table. So palya tuleteya pool table, tuleteya pool table, fo abanandi baishile nsenda, nomba iwe kwali batwangala bonse, iwe teti upepeko nefyamba. Ena baishile nsenda, naisa nonkuya, baisa mpepeshapo one day. Fo nafikile fye pang'anda, nalala, bamami tabaishibe nokwishiba. So fo baishile, naisalemba na grade 7, naisapasa nokupasa, naisa pa Chiyabombwe Secondary School po naishile. Fo palya mu grade 7, okay, naikwete amano, nalecita fye bwino, but ndila naishileya kulya, naisambo monanika sukulu yaisankosela. So opo nomba yaishile bati grade 9 yafika ati ukulemba, namba nokulala kuba nandi, twamba nokupanga kampini. Fo nomba grade 9 yafika, twasamba okulemba ama exams. Ine twali 5, so uwaishile pasa pose numu, fo bashala twaisapona. Tawacishiba ati aleisa kuno? Nacishiba. Tawacishiba? Ninshi tawachimukanisha? Nalimukanya last week. Ali nokwisa last week? Ya. Nomba lero waisa? Ali pamwacho. Ali pama, come here. Last. Walanda ati scorpion, inkalamo nensoka. Ya. Ninchito nshi yo mumubomfya imwe batatu uyu eh. Fingi. Pendako fefyo mumubomfya. Foto mu. Pabufwaisha bomwacho uyu. Sukulu abanango balamuseka. Ati is a failure. Amama fo baishile punda ati, ah, ifi mwapona imwe tata te imwe sukulu tamwambeko no ndefo at least pa bana bandi abanakwata batatu papusukeko fye nangu ni umo eshibeko fye Lesa. Fo baishile ntuma na ku Kitwe kuli badadi basimesi apa nomba uko njikala. So fo nambile ukwikala ikala palya pene, but. From there onward naisamba ukwikala ku Kitwe. That is last year naishile amba ukwikala ku Kitwe. So fo baishile nshita ba dada ati, ah, iwe sa lelo ine naishile fika fye ninshi ati niwe walesenda impya sha bamama bobe kuli bamayo. Nalefilwa ukubeba nibo nalesenda kali naleumfwa umwenso. So kuli badada naisabeba ati, ah, ninebo. Nomba one day baisalufyapo 500 kwacha, nomba teine nasendela. So bamama basendela ati nebo nsenda lyonse mpiye shaluba, nebo nsenda. Futi pakwisa kuKitwe baisalufya one pin, so bamwene kwati nebo nsendele, kanshi teine nsendele. Ah, mukwikala kwanshiko kaili ubushiku lyonse tulakumana as a family, twapepa. So one day naisachita manifest, but ofa nalechita manifest nalefyumva fo bada bashilenje bati, ah, wachiumfwa fo achilala? Ndati emukwai nachiumfwa. Ati so ukose mumapepo. Ah, from there onward nakosa nokukosa, but chaishile ntekanya ku spiritually chali ati nali ku school one day. Nomba kabili I don't know how to read very much, so ama friends yandi yonse bamba okunseka ati iyo tawaishiba okubelenga, motwangalila bonse niwo bopona fye shani, ukukopela ku sukulu niwebo shani. Fo naishile umfwa ichifukushi, naisala kung'anda ila day, but nshabebele fyatitike ku sukulu. Mukuya kwa nshiku twaisa mu grade 9. So naisamba nokwangala baisa nalikwete omunandi Lakson kumatusho no twalyangala nango ofu aishile amba na palya pene pa sukulu nsambila paka Mpemba. Ah, ofu alenkoselesha nokunkola, ah, wilasakamana, ama boys nango balekweba ifi, wisakamana, filapita nokuya fyaya. Naisha, anyway, tukala tuleisunka ifine kailiwo since walishiba okubelenga ine nshila ishibisha sana, ukala ulendangako. Ofo nomba 11 aliandangako nga naisaya kumwabo. Nomba paya ama boys abasambila mu kilasi mulya bwene bena balapepa ifyamu, bakulanwa amata. So mo nanshile chita mingle with them, so naine nalefo kwamba nomba naisa tontonkanya pa abafyashi, naisa bati ko abafyashi uko bafuma kutali sana. So abafyashi ulebomfwila kwense uluse pampya baposa na fyonse ofo bakutitila mu life mobe. Fo naine naishile nanikani aishile umfwa filya, aisa tontonkanya filya. Fo naishile fumako nofumako, baisa nje bati, ah, fo na mutima aishile nje bati, ah, fumako vya bana byabo kabye kulya uli nomuno byako ali okufundako ifyakulya sambila sambila. Fo naishile akulya, baisa nkonka futi yali na ma friends ati tuleyafe bonse since iwe uli part of our group, tuleyafe bonse. Fo naishile ati nde fo aishile nkanya nokunkanya Lakson. Fo naishile, ah, isa tulebelenga fye ukuchila aba balelemba mu November, iwe tulelemba bonse mu July. So nga wamba okubakonkelesha aba ukapona, but namona ati twaliponene last year, waliponene futi nakabili ulefo okupona. Bamami bobe nawishibe mpya baposapo pakwe bati ulembulule this exam. Fo naishile tontonkanya pali ifyo, fo naishile ikala na panshi twamba nokubelengeshanya file fine, ate njipusha ama question ndeasuka. Ofo nshishiba nsambilishako ama words nshishiba nsambilishako. Ah, until pali imo day twaisapoka ma end of term test one, ama test twaishile twambile uku naisamona fo ntitilemo, paishile nje bati tautitile mwino muli fili 4, pashile fe muli fitatu. But aya la last of last, aya last year yena naishile kwata ama 40, but napashile mu fili 4 nalekwata fye ama 40, nshakwetepo 50 and above. But aya last, aya am term 1 twafumine, naishile kwata 50, 45, then na 65. So naisa umfwa umutima waisa akalipa sana ati takwaba pofe pa banandi bonse ine neo nani neo shaishiba fefe fyonse ninebo. So fo naishile bula na naifi naisangira na ku room. From there ofo thoughts imwe aishile isa fye ati, ah, ipa ife since pachalo yotapale ofo ukwete abana babe naomona fo balepitamo, iwe pachalo niwo botweta fye amafya fa family yobe. So ipaya fye. So naisamba no kuichekula apa, so aisaicheka na blood yaisamba ukufuma. So foba naishile amba fye ukututuma, naisaumfwa umutima filya fimbi fimbi fo naishile amba ukututuma, fo naponeshe knife, ninshi abakalamba bonse bonse bali panse. Ofo baishile ilingila pa window, bamona ndeichekula. Ofo baishile ingila na ku room, bampoka na knife, bamba nokunkalipila. Ba mesi baishile ndemba bakunjeba ati nomba iwe nga waipa pishamo babamye fo balacita, elo ninshi niwe wewe mwana wakwete fye wakweba ati wingapususha family ilya from every bondages, niwe wewe bakwete fye bamami abakweba ati obatrasite fye niwebo. Nomba nga waipaya nempiya shakunanikani, ulemona kwati bakafumya kwisa bamami, walimona bamami bikala fye pang'anda. So kufuma palya, then eili twaishileisa fyachitike last of last week. So last week nalefo kusa ku church, nomba thoughts imwe yaishileisa, ah, wiyako, since baliya fye na Emmanuel baleke fye abaiche baleya bana balekele baleya. Nomba ate baisalanda ku church, baishileba baiche ati, ah, since imwe mwaisala, since mwaisa this week, lekeni na ulya ekeseko next week. So fo yali ati fyakufwala fyonse nalefwa ndamfye. So niisako ku church, nomba elo pali day naishile pishamfye, ah, nomba bonse baliya ku church, bada bakamba okunkalipila nga nshile. So nshaileko na nsha ofo naishile bika na fyakufwala filya ifine mfwile nabika. So badadi mailo pa Saturday bayenjipusha nakwata fyakufwala ati emukwai ninkwata. Fo banjebela ati amailo tukaya bonse ku church, fo twachisa nokwisa lelo. Ofo twachisangira mu church, but nachisamba since nachisangira fye mu church, nachamba okumfwa fimbi, chamba fye okumfwa kwati nindwala, but mumala mwachisamba okukalipa nga nafuma panse ninshi fyaleka. So nachisafuma lilya bachamba okupepela pa prayer line, nachisafuma panse, nayekala mu basi. Fo nomba nachisapisha, ah, balamba okupepela mu line yesu, so kandiya fye mukati bampepeleko naye. Naisangila mulya, naisaumfwa fimbi fimbi. Ofo nachishamukweba ama sisters bandi, ofo bachinja bati ikala peni, since prayer line nabapwisha okupepelela, kanshi balatupepelela fya peni. Fo palya batisa nachisalu nashishive fyatisachitika, nachisaisanga fye ninshi ndi panshi kuntanshi kulya kwini. Who are you? I'm the scorpion. I'm the scorpion. You are a scorpion. Yeah. Okay, move like scorpion. Be on the floor. Move like scorpion. A scorpion this way. Move like scorpion. First step. That's the way you move. Eh? Yes. When you move like this, what will happen to this boy's life? Eh? Fingi tuchita. Eh? Fingi tuchita. Speak louder. Fingi tuchita. Fingi muchita. Finshi muchita nga scorpion. Eh? Nina natumulwalika oko. Eh? Nina natumulwalika. Nyina namumulwalika. Yeah. Mumulwalika nshi nyina? Malaria. Malaria. Alemona kwati ni malaria. Alemona kwati ni malaria. Kanshi ninshi? Natumupela Hausa. Mulebo umupele nshi? Hausa. Ama Hausas. Yeah. Okay, this way scorpion. Ba brother bandi ba first born balilwala ma ulcers, then na bamami mala mubala bashupa, sometimes balesa mukumfwa kwati nabalwala malaria, but nga bamba umuti wa malaria nga waisapwa, balapita fye nangu 1 month, 2 months, futi baisamba okumfwa fimo fyene, nane wine ndesa mukumfwa fye mumala. Nga uyu fish umubomfya uyu as a scorpion. Ninshi nga waenda muli yena nge fiwe scorpion. Fish chitika kuli yena. Fingi. Fingi. Eh. Okay, ninshi tonshi umubomfya. Chingi twakonka twaisa mukunwa blood. Mwasa mukunwa blood. Yeah, ali atwale fo kumwipa bada. Yo ine. Mwaingilemo lwisa? Kale. Kale. Ya. Yo ine we. Unenchita disturb. Okay. Listen to me. Walanda ati niwe scorpion. Ya. Muli banga? Tuli mwabengi. Okay, yamba okupenda number 1. Muli ine. Mwisaba ensoka. Mwisaba n'enkalamo. N'enkalamo. Ya. Bengi. Okay, enkalamo ibombe nchi. Eh? Enkalamo ibombe nchi. Ibombera kuma brothers yakwe. Ama brothers bako bachite nchi. Balalwa. Balalwa. Oso inkalamo ila bomfyo kuma abantu. Ya. Nokunwa. Nokunwa. Ama brothers kaili yekala kuchilila bombo so baleshupa sana ba mami impyanga babika bale limbi balesanga nashiluba benanga basenda balya mukunwina ubwalwa shani so chilengalipa sana ndefuna fye umutima ulelanda fye nga nalikwete fye grace yakweba ati ningaba fye umukulu pa ng'anda kubaleka shani fye bonse. Fwa kwipa nina noyu winoyu. Mulefwa mwipa yenyina. Eh noyu. Nga nyina alikwi? Anashala alikuchira bombwe. Thank you, Scorpion. Get out. Come here. Come here. Hey, stand there. Tawachishiba ti alesa kuno. Alishina chishiba. Tawachishiba. Eh. Nishi tawachimukanisha. Nalimukanya last week. Ali nokwisa last week. Yeah. Nomba lero aisa. Eh. Ali pamwacho. Ali pama. Come here. Last. Walanda ati scorpion inkalamo nensoka. Yeah. Ninchito nshiyo mumubomfya imwe batatu. Uyu. Eh. Thingi. Pendako fefyo mubomfya. Foto mubomfya. One. Kulwalika abantu. Abalwalika shani. Abantu panganda pamwe abo balalwala bena baishe bati in spirit from this father's side kanshi ni bombomba. Kanshi ni webo. Eh. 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 Number 2. Number 2. Pabo fwa ishibo ichoyo. Kusukulu abana nko balamuseka. Ati Eh. is a failure. Nomba oyo wino oyo teacher oyo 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 alamukoselesha lyonse. So nga alimukoselesha alikwata na college ilya takweba ati kuposa kwa mani. Number 3. Number 3. Tula nani kale? Tulepa abantu. Mbepa So sha. twalefo okumwipa nomba yo wine yo. Asuka fefyo ndekweba. Mubepa shani. Eh? Mubepa shani. Tubepaira kutulo. Kutulo. Eh, so twalira wish. Nomba kwa ishara nina no wine nama brothers yakwe. Mwalirya wish. Ya. Mulefu okulya nyina. Na. Na. Nomba nicho wachimusuminisha isa kuno ayushi wa mwalamu lya nyina. Ashibe ocho kuno mwaicho. Okay, scorpion, lion, snake. To the name Jesus, you are equal to zero. You made a mistake. You are on the wrong ground. No. Fire in the name of Jesus all over your body. Okay, before taula ulandira ti ala lwalika abantu panganda. Yeah. Alalanda kwa mashwi nangu ena fye ngaikala na bena bafule balwala. Eh. Talanda kwa mashwi. Okay, ngefu wachiba muno. Wachira icho kumbo fyo kulwalika kwa abantu. Eh? Ili achiba muno fishi wachira bomo. Foto achira. Chira chita disturb abantu. Mwachira chita disturb abantu. Yeah. Mwachira bachita sha. Bonse. Yeah. Mu presence yako alese tu wachita mu disturb abantu. Tali wafiro okulondolola. Okay, it is time you part company. Fire in the name of Jesus. All over your body. Your eyes. All over your body from the head to your feet. Your spirit of lion, spirit of snake, Spirit of scorpion. Fire in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Go. The evil spirit was narrating that it is the spirit of a lion, snake, and scorpion. And one of the things that it's causing Go. is that it causes the people that live Leave with this him in mind. his house In to be Jesus sick. Christ's name. So everybody gets sick every so often at home, and it's the evil spirit in his life that causes that. It also causes mighty name of failure at Jesus. school. Fire in the name of Jesus. You must leave him. The evil spirit also kills people. It has killed his father, and it also wants to kill this same gentleman, his brothers, mighty name of and Jesus. his mother. Spirit of lion, scorpion, snake. Now leave this boy and leave this family. The evil spirit of lion also confessed that the job of the evil spirit causes his brother to fight, and the spirit of death sucks the blood It's from my his brother. body, causing It's your anemia. brother. Yeah, the sister to my mother, she's the mother to him. Okay. What can you say about the confession? Like last time, twafumine kusenda ama result, then tachitire bwino. So ali ku room ofu aikomera aikatinga Paris ati aipa. Ambo kuikoma ulo muna mwine. Kwa yabo mfeshe na ifyero aiputura Paris. Nomulopa wambo kusuma. Mkwaya. So for twa omine dope twaingira for twairepuka knife twa Kamwatini knife yaleche kulo muntu notini. Awere so kwali. Okay. Okay, you spirit now go. The mighty name of Jesus. Get out! If you hear the confession, you may think it's a joke. This is a very serious issue. A very serious what? Issue. You go home, you hear him saying, we killed the father, want to kill the mother. She's saying maybe it's malaria, it's not malaria. This is what is killing us. Come here, my friend. You are my friend, don't worry. Don't worry, you are my friend. Thank you. Don't worry. Apande umva fye bwino, unkwata joy mu mutima yakwe bati ne umva fye bwino, kwata nechichetekelo chakwe bati nangu nayamga exam room inchi bati nkapasa kainimba teri bati fyonse fyakale nafipita. Yandili ne Kasiva Oswald muleke lya pa festival then uyu mwana because abakashi bandi abafyalo oyu ebakalambe mu bakonkani chishinka like because uyu mwana namufumishe kuli ba samufumyako kuli banyina mulandu wa byebe yakaena and banyina balefa okufa. Then I decided to umusendo oyu umuleta ku kitu. Then ivinga bulemwe bati ku sukulu alaba kwati awo mfafe bwino bwino apa. Then nga wafumapo finish na yena afumapo. Then ku sukulu ngaya ku sukulu tafuwa okuposako amano sana ku sukulu iyo. Even ku ng'anda alisa baisachitapo manifest after manifestation. Then ku sukulu after bapoka maliza out time balepoka maliza out nshaliko ku ng'anda. Baisantumina foni ati nabayapoka ama result. Nomba after ukwisamweba kwati ninshi waponena umusango ifi, efyo aishilefuma fye mu seat no kwingila ku room no kuya mukuicheka apa. So ifyo baishilentumina foni bebele, umfweni ifyo acita uyu kuno, ati alefwaya ukupepa, alefwaya kuipaya. So after nawela, fo naishiletumina banyina nebele, umfweni ifili kuno. So uyu alefwaya ukweba ati aipaye pamulandu wa kweba ati bamweba ukweba ati apona ku sukulu. Efyo aishile ikala. Following day, aisata after twaisa kwata mapepo pa 2030, aisata mpo kuchita manifest. Kusata mpo kuchita manifest ati twaishile muku mwipa. Nomba iwe wine na mulenga, imwe muletufulunganya. Because twalilile wishi. Nomba apa pantu uyu eshile kuno, meaning ukwiminina kuno nomba mugapu yaba munyina. So tufwile okwipayo uyu, twipaye na nyina, ninshi connection yaputuka. So iyi manifestation yachibakolera chachine. Chachine, like pa family kuchilira bombo kwine ama brothers balapusana most times, like balalwa, then no kusenda empia, like bamami nga babika empia bayi bafira fini, then ukulalenga fye bamami balefira omutima ulekalipa fye nokulwala lwala Kuba fira fini. Frustrated. Enkwai so mu chachine achilanda ati ukulwa ama brothers because tabomfwana nokumfwana, like currently balimwambisha enchito, then alefa okuleka, so tapaba sana relationship na ama brothers bala yonse nangu baikala pamo kulaba fye fyongo fye mostly. Enkwai then ukulwala pang'anda tura bakwefineko kubako attacked, walwalako tetwaishibira kati maybe katwishe limbi kulwala fye. So like last month alilwala omwechi wanzi, but alisa alipola. Then naombi ulwala ni yuli uli ku Lusaka, uli kusukulu na mumala ye mulamushupa sana, alikwata magases, so ekulwala kuli kwabafye pang'anda enkwai. Then nawe wine nawo mumala mulamushupa sana sana fye, so limo kuti ainuka ku sukulu bamuleta fye ati mumala mulekalipa, then namako enkwai. In fact kwati teti ntampile fye okutotela Lesa pali deliverance. Natuchita struggle sana nga chakweba ati teino ministry, I think teti njishibe nga napo tuli ino nshita, because muli bakaya mwali mwene fye naliko mo special kutampa mu April pali, because pala kutampa mu April bachitile target ukwe bati bampera fye myeshi 5 bafwile banjipaya. Anti ukuchita struggle naisa even bashimapepo naisa bana taumfweni bebele awo takuli fye fyalachitika. Lesa kwile kutotela sana kuli ino ministry na Lesa uwatuletere kuli ino ncende nefile chitika pakati aka family yandi fingi sana, fingi sana, because through grace yapano yapali ino ministry, even abana bonse bachita graduate kumasukulu ni through grace yapali ino ministry. Otherwise tachali chayanguka kwebati ningapulinkanya muli bantu kufika na pali ino nshita. Kutotela sana Leso watuchitile connect nokutuleta pakati akaino nchende kaili nefyo Leso mwine aletwalilila ukutukoselesha nokututungulula natukwata hope. Lyonse bashimapepo balatukoselesha ukutila lyonse nga mwaba mukupulinkanya ifintu fyaliba ifyakosa, ilyo mufwile ukuba abayiminina. Bati kutotela grace yakwa Lesa iyaba pakati akaino encende iletulenga okweba ati tube nefyo tuli pabushiku bwa ino nshita. Nangu kuma families bambi kuti naisha okubakoseleshako kweba ati ilyo baleisa pali ino encende. Noti ukulakwata nani kane tontonkanyo lyakutila tuyemona, but bakwate itontonkanyo lyakukabila salvation mukati akabwikashi bwabo. Efyo ningatemwa ukulandako nga kuli ine na family yandi. Naine kuti natemwa sana kutotela Lesa pali ino incende because my brother alecita sana struggle ku school, like nga nangu ndemufunda fye, because I'm a teacher by profession, so nangu ndemufunda aleba fila kuti aba kwati naumfwa, nangu ulemwafwa filya mukubelenga. So we start step by step so that eshibe okubelenga. Alekwatako struggle pakubelenga, so I think Lesa pali ino incende that alachinja, and because ama exams ali kuntanshi, will be able to do better unlike if ali kunuma. So ndifo kutotela Lesa sana wapali ino incende okwachita even the breakthrough mu family, nakuli bamami fine balwele, she will be healed, na baichilangu balechita misbehave, Lesa nabekata na bena balaba fye bwino, balachinja na bena. Encouragement nengapela kubafyashi nena kubana, yakubafyashi ili ati abafyashi, abana bonse mulelolesha, abana bonse mulebachita nani, check whether obo baliangala bena, obo baliangala na bena nga basuma nga shani, nga babi. So nga babi, mufwile mwabatalushako, mwabaleta ku chinso cha Lesa. Then n'abaiche bonse ndelanda abanandi, ndelanda ati ama thoughts nangu yaisa, just say, "In Jesus' name I cancel you, evil spirit. Get me behind, Satan." That's where you will simply defeat Satan in every ways. Enquire.